Halo teman-teman, kita punya buat head dryer nih ya. Kita punya head dryer dari hand rivernya. Ini udah bagus banget ya. Dia udah ada buat tombolnya dua, buat tombol pemanasnya dan tombol anginnya nih. Seperti ini nih kak. Oke, kita keluarin dulu. Seperti ini. Wah, dia udah free dua sisir ya. Udah free dua sisir nih. Mana sih? Oke. Udah free dua sisir, udah ada buat tombol angin dan tombol buat panasnya. Jadi kalau kakaknya mau gunain anginnya aja bisa, nggak usah dihidupin buat panasnya. Dan juga ada tambahan buat ujungnya ya seperti ini. Kalau kakak mau digunain seperti ini boleh banget ya. Nih seperti ini udah bagus banget ya. Yang mau langsung diorder di kencangnya. Ini ada buat head dryer dari hand rivernya ya. Langsung buruan diorder di kencangnya ya.